zidayankhulidwa kwa Hamdun ibn Ahmad al-Qassar kuti ma balu kalami salaf anfa'u min kalamina, ndi chifukwa chani mawu amasalafi amakhala opindulitsa kwambiri kuposa mawu athu. Yani mawu amasahaba, matabi'in wa man tabi'ahum akayankhula zokamba zawozo zimakhala zopindulitsa kwambiri, zimakhala zolemera kuposa zimene ifeyo timayankhula. Faqal, poyankha Hamduni ananena kuti liannahum takallamu li'izzi al-islam, chifukwa choti iwowo poyankhula cholinga chawo chidali choti alemekeze Chisilamu, amayankhula pofuna kulemekeza Chisilamu. Wa najati nufus, komanso amayankhula pofuna kuwapulumutsa anthu ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ridha rahman, ndipo chachikulu kwambiri chinali chofuna chisangalalo cha Allah tabaraka wa ta'ala. Amayankhulanso pofuna kumusangalatsa Allah rabbul izzati wal jalal. Wa nahnu, koma ifeyo tikamayankhula, natakallamu li'izzi nafs, timayankhula ndi cholinga choti tilemekeze ifeyo mzimu wathu, tidzilemekeze eni yakefe, anthu atitame. Komanso wa talabu dunya, timakhala tikuyankhula pofunafuna zinthu za pa dziko lapansi. Timatha kubisa chilungamo, tikudziwa zoti chini chilungamo, pofuna kuti tikhale ndi mafanzi ochuluka, tikhale ndi otitsatira ambiri, ma followers, kapena tisangalatse wina aliyense, anthu asatide yayi. Ndipo waridha al-khalq, timakhala tikuyankhulanso pofuna kusangalatsa chilengedwe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi chifukwa chake mawu athu ali opepuka kwambiri, osathandiza poyerekeza ndi mawu amasalafi.